I like that. Shall we all stand? As we welcome the Vice President of the Republic of Malawi, we can take our seats.
Shall we all stand as we welcome the State President of the Republic of Malawi? Your Excellency ndikupemphani kuti tikhalebe tili chimene chomwecho kuti mutitsogolere mu nyimbo ya fuko lathu. Your Excellency sir. Mungu dalitsani Malawi, Zikomo kwambiri President tikhoza kukhala.
Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Dr. Michael Biswick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Madam Ella Usi, spouse to the Vice President, Your Honor Catherine Gotani Hara MP, Speaker of the Malawi National Assembly, Your Lordship Rezini Robert Mzikamanda SEC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Honorable Peter Ezekiel Chingoma MP, Minister of Homeland Security and Chairperson of the 61st Independence Anniversary celebrations, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present, Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official hostess, Your Excellency Archbishop Gianluca Peris, Apostolic Nuncio to Malawi and Papal Envoy, all the religious leaders here present, all the leaders and representatives of all the political parties here present, Honorable George Chaponda MP, Leader of the Opposition, Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to the Republic of Malawi and Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellencies, Heads of Mission, and all the members of the Diplomatic Corps here present, Your Majesties, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Mberwa 5, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5, Paramount Chiefs, Lundu, Kyungu, Kawinga, Chibulamaembe, and Kaduya. Honorable Patrick Zebron Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional committee members here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency, and all the members of Parliament here present. Senior Chief Sabango, and all the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, allow me to welcome you, sir, to the 2025 National Service of Worship, in which Your Excellency shall lead the Malawi nation in the same. Your Excellency, sir, God's position in Malawi is so deep. According to the National Statistical Office, Malawi's demographic stands at 98% of the citizenry being religious. This does not mean, however, that we are so pious to such an extent that our theology does not allow us to use the brain. But we honor the Lord as the ultimate source of our direction, dignity, and indeed determinations. Your Excellency, as a people, we have experienced a number of elements that describe the faithfulness of God in a number of areas for the past 61 years. For instance, God has raised leaders who have governed this nation, who have served Malawi according to God's timing. We got our currency in 1971. We have great and solid partners as a nation, some of whom Your Excellency received their letters of credence on Thursday. We have seen the Lord giving us the grace, where for the first time we see a different type of governance, even in terms of his style, and indeed a development trajectory that looks like a miracle. Because, for instance, some of the developments have been accomplished in times of unforeseen circumstances. Inasmuch as the Lord can work with or without means, but He doesn't operate in a vacuum. He uses and engages people.
Your Excellency, we can't deny the fact that there have been also some elements in our nation at times which have derailed and disturbed our direction. But we can't remain hopeless. We still need to soldier on. That is why we as the faith sector also embraced the theme for this year, which is restoring broken foundations, taking Malawi forward. Restoring the broken foundations, taking Malawi forward. Kubwezeretsa maziko owonongeka, kubweretsa Malawi patsogolo. Motero our president nakuluakulu onse ndiloleni kuti m'malo mwa komiti ya nduna imene ikutsogozedwa ndi olemekezeka Ezekiel Peter Ching'oma MP amene ndi nduna ya Homeland Security komanso komiti ya technical momwe muli alemba akuluakulu aboma motsogozedwa ndi Dr. Elizabeth Gomantindevu ndi akuluakulu onse achipembedzo amene ali pano. Mono Your Excellency muli akuluakulu achipembedzo okwana 600 ena ndi awali kutsogolo kuno koma ena ali kumbuyo. M'malo mwa iwowa Your Excellency komanso m'malo mwa ine mwini ndiloleni Your Excellency kuti m'mapemphero awo amene inu mwatitsogolera tikulandireni ndipo tsopano tidzamba chipembedzo monga mwa chilongosoko chake. Motero Your Excellency kuyamba kwathu kuli motere. Tiafunsa a Reverend Professor Billy Gama kuti atitsogolere mu call to worship. Ndipo iwo akamaliza tidzabwera ndi nyimbo ya mchingerezi Great Thou Art. Tikadzamaliza nyimbo imene Your Excellency ndidzapempha moderator a C7 Coma Synod abusa Masona Kalulu Matembo kuti iwowa atitsogolere mu pemphero la kuyamika Mulungu. Ndipo akadzatha iwowa anyamata athu amitengeri akonza nyimbo imene ndiwo mutu wa mapemphero a chaka chino komanso zikondwerero za maka. Your Excellency akadzatha anyamata athu amitengeri kudzabwera abusa Francis Mkandawiri iwowa ndi amene adzapemphe pemphero logonja pamaso pa Mulungu. Chikadzatha chigawo chimene Your Excellency ndibweranso. Your Excellency sir. Your Excellency, and all protocols observed, I would like to invite the entire congregation to a responsive psalms, Psalm number 23, from verses 1 to 6. Tigwisa ntchito chichewa cha makono, ndipo ndikawerenga nzere oyamba, otsatira mpingo wonse mosogozedwa ndi president athu azawerenganso. Yehova ndiye m'busa wanga, sindizasowa kanthu. May I ask the congregation, Your Excellency, to stand. Ndiyambiranso. Yehova ndiye m'busa wanga, sindizasowa kanthu. Amandigoneka pa msipu wobiriwira, amanditsogolera ku madzi akumwa abwino, amatsitsimutsa moyo wanga. Amanditsogolera m'njira za chilungamo chifukwa cha dzina lake tonse, ngakhale ndiyende m'chigwa cha mdima wakuda bwino, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine. Chibonga chanu ndi ndodo yanu zimanditonthoza. Mumandikonzera chakudya adani anga akuona, mumadzoza mutu wanga ndi mafuta, chikho changa chimasefukira. Zoonadi, zokoma ndi chikondi chosasinthika zidzanditsata masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala m'nyumba ya Yehova kwamuyaya. Your Excellency, while the entire congregation remains standing, I would invite the lead to sing hymn number 13, item number 13 on the program. Thank you, Your Excellency.
O Lord my God, when I'm in awesome wonder, consider all the work thy hands have made. I see the stars, I see the roaring thunder, thy path throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. And when I think that God His Son was bearing, sent Him to die, as death can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, He paid and died to take away my sin. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. When God shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. How great thou Your Excellency, tikale ndi mpingo wonse. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu mwana wanu, tili kuyitanira pa dzina lanu ndi kutchula dzina lanu lopatulika kummawa kuno, kukuyamikani popeza mwalola kuti tikhoza kusonkhana ana anu lero lino pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino a President Dr. Chakwera. Izi zachitika chifukwa cha inu Mulungu, popeza kumaliro 3:37 kwalembedwa, munthu ndani anganene kanthu kachitikadi ngati kumwamba inu Mulungu simuvomereza. Chifukwa chake tikuyamikani popeza mwavomereza kuti tikhoza kusonkhana. Tikuyamikani popeza mwayendetsa ife bwino yense kuchoka kumalo kwake. Palibe wina ali ndi ulamuliro ndi chisamaliro chotere koma inu nokha. Monga mwa mawu anu Psalm 121 ndime 8, inu muyang'anira kutuluka kwathu ndi kulowa kwathu. Lilemekezeke Mulungu dzina lanu. Ndipo posonkhana ife pano pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko, Ambuye Mulungu wathu, tikupemphani kuti programu iyi inu mutitsogolere mukalikonse
mukule ifeyo tichepe. Monga mwa mawu anu Psalm 124 ndime 8, inu ndinu thandizo lathu, ndipo mukhale thandizo lathu popeza limapezeka m'dzina lanu Ambuye. Ambuye Yesu, chifukwa cha mawu anu Mateyu 18:20, pamene awiri atatu asonkhana m'dzina lanu mukhala pakati pawo, tili nako kulimbika mtima tsono posonkhana ife ndi mtsogoleri wa dziko ndi mapempherawa kuti muli pakati pathu. Lilemekezeke dzina lanu Mulungu wathu, Atate, Mwana, Mzimu Woyera, popeza tapempha mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Patsogolo. Mungu maziko afukwatu, ukazeza maziko onongeka, kupiti tamana wi patsogolo. Patogolo.
Ambuye atidalitse tonse. Tipemphere. Yehova Mulungu wathu, ngati mtundu wa Malawi tifuna kuyamikani chifukwa cha kukhulupirika kwanu, kutiyang'anira ndi kutichitira zazikulu pa zaka izi 61 za ufulu wathu. Ndipo pa nthawi ino pomwe tikulingalira za kukhulupirika kwanu ndi mutu uwu kubwezeranso maziko onongeka, Yehova tifuna tivomereze kuti zonadi maziko athu amene anakhazikika pa mawu a Mulungu awonongeka. Mawu anu anenesa kuti kondani Mulungu ndi mtima wanu wonse ndi nzeru zanu zonse ndi mphamvu zanu zonse, ndipo mukonde nzanu monga momwe mumazikondera eni. Tifuna tivomereze Mulungu kuti sitinakukondeni ndi mtima wathu wonse ndi nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu zonse. Takukondani inu mawu okha osati mzintchito ayi. Talolera milungu ina kutenga gawo lalikulu kutisogolera ife, tenga malo anu mioyo yathu. Talolera ngakhale chuma, talolera ngakhale ndale, talolera ngakhale maulemerero athu apaziko lapansi, kutenga malo anu. Moti sinathe kuchita chifuniro chanu ngati dziko la Malawi. Chifukwa chake tibwera pamaso panu Mulungu kuti mutikhululukire. Khululukireni Yehova, tipaseni kuyamba kwatsopano. Bwezeresani Mulungu makoma onongeka. Mawu anu atilimbikitsa kukonda nzathu monga momwe tizikondera ife tomwe. Matifuna tivomereze kuti Mulungu talephera kuchita chifuniro chanu. Tazikonda ife tokha, sinakonda nzathu monga momwe inu, monga momwe ife tizikondera tokha. Tikhululukireni Mulungu. Talolera kugawanika pakati pathu, kugawana chifukwa cha zipani, kugawana chifukwa cha mitundu, kugawana chifukwa cha malo athu society. Mulungu tikhululukireni. Tikhululukireni Yehova chifukwa tazikundikira tokha. Zambiri sitinathe kuthandiza iwo amene ali osowa manyumba mwathu ngakhale mziko lathu. Ambiri alikurukutika akuvutika ife tilipo, ndipo tili ndi zotiyenereza kuti ngathe kutero. Sinathe kukonda nzathu monga momwe tizikondera tokha. Mulungu tikhululukireni. Komanso talolera pakati pathu kuchitirana ziwembu zosiyanasiyana, mikangano, maudani ngati dziko la Malawi. Potibwera pamaso panu kuti inu mutikhululukire. Pali zambiri zomwe tachita kususana ndi mawu anu, ndipo pa nthawi ino pomwe tikupempha kuti bwezerenso Mulungu
makoma onongeka adziko lathu, tipempha inu mutikhululukire. Musachite nafe monga mwa mphulupulu zathu ayi. Pomwe tikupitiriza kuitana pa zina lanu, timvereni, tichiritseni Yehova. Mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu tapemphera. Amen. Your Excellency komanso akuluakulu onse, mawu a Mulungu amanena kuti mawu anu ndiwo nyali yakumapazi kwanga komanso kuwunika kwa panjira panga. Mwachimene chimundilole ndiwapemphe abusa aluse kaliwu kuti ayambe kuwerenga chigawo choyamba cha mawu a Mulungu kuchokera mchipangano chatsopano. Ndipo akadzamaliza iwowa tidzapempha anyamata wathu a marching soldiers kuti nawonso adzatimbirepo nyimbo imodzi ndipo kenaka tidzabweranso. Your Excellency. Kuwerenga koyamba kuchokera m'buku la Mateyu mutu 7 ndime 9 mpaka na 12. Kapena munthu ndani wa inu amene pompempha mwana wake mkate adzampatsa mwala? Kapena pompempha nsomba adzampatsa iye njoka kodi? Chomwecho ngati inu muli oyipa mudza kupatsa ana anu mphatso zabwino, kopambana kotani nanga Atate wanu akumwamba adzapatsa zinthu zonse zabwino kwa iwo akumpempha iye. Chifukwa chake zinthu zilizonse mukazifuna kuti anthu achitire inu, inunso mwachitire iwo zotero, pakuti icho ndicho chilamulo ndi aneneri. Awa ndiwo mawu. Hallelujah. Hallelujah mpingo. Yesu ndo wabwino nthawi zonse. Tayang'anira ne mama auze kuti happy 61 Malawi. Happy 61 Malawi. Tayang'aniriswa ne bambalina auze happy 61 Malawi. Happy 61 Malawi. Hallelujah. Amen. Tiambuya amene watisunga kufika tsiku la lero. Amen. Ndemwe auza ndeba kuna kuti ndikutengani kunyumba ndikakondwerere limodzi. Hallelujah. Wayang'ana ndeba auze ndikutengani kunyumba. Amen. Tikakhala ife Her Excellency and His Excellency atikonzera chakuya ku State House. Amen. Ndekopita tikudziwako. Hallelujah. Voka la tendere Montimanga Pamenisa Vukaso Pamenema Tonia Kuli Moyo wa Kauli Tuino Moyo Moyo
Your Excellency, tayari na mami. Takire ni machao. Aliyesa takire ni machadema wako. Hallelujah. Yema ause kakale mafuto tia kuluni koma moyo wa kauli tuwino. Kufika 61 zatengera mbuye sisi nani sopeka kama mausa gakale mafuto hia kulu moyo wa kauli tuwino tutara tara mara ta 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 tutara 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 ta Your Excellency, tatokoza kwambiri marching soldiers. Your Excellency, with due respect and may I request your indulgence that you read us a segment of scripture in the Old Testament. Your Excellency, sir.
Our second reading is taken from Zechariah chapter 8, beginning to read at verse number 18 through 23. Zechariah 8, 18 through 23. The word of the Lord Almighty came to me. This is what the Lord Almighty says. The fasts of the 4th, 5th, 7th, and 10th months will become joyful and glad occasions and happy festivals for Judah. Therefore, love truth and peace. This is what the Lord Almighty says. Many peoples and the inhabitants of many cities will yet come, and the inhabitants of one city will go to another and say, let us go at once to entreat the Lord and seek the Lord Almighty. I myself am going. And many peoples and powerful nations will come to Jerusalem to seek the Lord Almighty and to entreat him. This is what the Lord Almighty says. In those days, 10 people from all languages and nations will take firm hold of one Jew by the hem of his robe and say, let us go with you, because we have heard that God is with you. This is the word of the Lord. Your Excellency and all esteemed protocols observed, we are getting into a segment of sermons, the Word of God being preached. Let me highlight that the scripture passage that was read in Chichewa, its sermon is going to come in English, while the passage that was read by His Excellency in English, its sermon is going to come in Chichewa. Pongofuna kuti tiendere pamodzi mawu a Mulungu amene anawerengedwa mchichewa ulaliki wake ubwera mchingerezi. Pamene mawu a Mulungu amene anawerengedwa mchingerezi nda president ulaliki wake ubwera mchichewa. Motero Your Excellency komanso maulemu onse pakali pano tsopano tidzamva nyimbo ya matamando kuchokera kwa Lingadzi CCP Praise Team. Ndipo iwo akamaliza tidzakhala ndi pemphero limene atipempherere ndi Abusa Luke Limbitu, Publishing Ministries Director, Seventh Day Adventist Malawi Union Conference. Ndiwo iwo akuyimira President a Malawi Union Conference Pastor Chiwa Nyirenda amene ali kuchito zina ku America. Ndipo akadzamaliza kupemphera Abusa Limbitu tidzamva ulaliki wa mchingerezi, the sermon in English, which is going to be preached by His Lordship, Right Reverend Peter Adrian Chifukwa, Catholic Bishop of the Diocese of Dedza, who is also the Vice Chairperson of Malawi Conference of Catholic Bishops, MCCB. And thereafter, we shall have
a song by the Great Angels Choir. And after the song by the Great Angels Choir, we are going to hear the Lord speaking to us through a sermon chichewa by Right Reverend Biswick Nkoma, who is the moderator of the CCB General Assembly, and thereafter a prayer by the vice moderator of the CCB Blantyre Synod, Reverend Annie Kabinda. And after Reverend Kabinda, we shall have a song by the harps. Many wandanya matatu kuchokera kuja kumpingo wa Seventh Day. Ndibaga zamaliza the harps lidzabweranso, Your Excellencies. Hallelujah. Amen. Your Excellency, Madam, all distinguished ladies and gentlemen, it's time to worship God. Amen. Tell your neighbor it's time to worship God. And I can see my classmate, Kenzie Kalimom, is looking at me and is like, what is he doing with the microphone in his hand? Yes, I do sing, my brother, and I sing for the Lord. So if you can, if your body does allow, please do stand as we worship God together. As we focus on restoring the foundations, it means there was change. There was an original state and there was change. And we seek to restore. We do not seek the restoration out of ignorance or out of doubt, but we seek the restoration from a point of confidence. For we know that there is one thing that has never changed, and that is God. He is the same yesterday, today, and forever. Amen? And that's why he says, if my people who are called by my name shall humble themselves, pray, seek my face, I will hear from heaven, and I will heal the land. And so we come before him this morning from a point of confidence, knowing that our God is the same yesterday, today, and forever. Ilumunali, Dipamuri, Mutakala, Kutawizo Sata, Ilumoyela. Mutakala
Shall we pray? Kind and loving Father, we are very grateful this morning that once again you have granted us an opportunity as a nation to come together to reflect on your kindness and your love on the nation of Malawi. Father, we want to thank you for the freedom of worship that we are enjoying in Malawi. How much we pray that, Father, this freedom must be guarded, protected by all of us, including ministries of government and agencies. Father, we are not comfortable when we see our young ones flocking to places of interview, be it recruitment interviews, be it promotion interviews, on Sabbath or Sunday. How much we pray that, Father, when we go to church, we should be together with our young ones, because we want to go to heaven together with them. As a nation, Father, we pray, may we teach us as church leaders to teach our congregants to respect people in authority, our leaders, be it political leaders, be it whatever positions that they are. Teach us, Father, to respect them. We are scared, dismayed, when we see on social media young people, elderly, castigating our leaders. This is not freedom of worship. This is madness and rudeness of the highest order. How much we pray that, Father, you teach us to respect our leaders. As the speaker will be in the moment to speak, we pray for his lordship, Right Reverend Peter Adrian Chifukwa, Catholic Bishop of Desa Diocese and the Vice Chairperson of Malawi Conference of Catholic Bishops. Be with him as he shares the bread of life that will unite Malawi so that we can fear and honor that it deserves you. For this we pray in Jesus' name. Amen. My reflection and sermon is inspired from the Gospel of Matthew, chapter 7, from verse 7 to 9, where Jesus says, "Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened for you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds. To the one who knocks, the door will be opened. Which one of you, if your son asks for a bread, will give him a stone? We are here to ask, to seek, to knock on the door of the Lord. What will the Lord give us
Will he give us a stone? We gather here today to celebrate God's greatest gift to each one of us, the gift of our nation called Malawi. Malawi became a guide of our self-realization through the timeless efforts and persistent work of committed individuals who were willing to be co-workers with God. By the creation of this nation 61 years ago, our collective consciousness already at that time and up to this time see unity and God-fearing as fundamental values of this nation. The nation was destined, however, to undergo a test of times to prove its maturity. The nation has celebrated happy moments, and it has endured sad ones, painful ones. Despite all this, we realize that the nation is indeed a gift, because the nation has never ceased to hope for a better future. The birth of our nation was not by chance or by human agency alone. It was the will of God that we self-preserve ourselves as one free and responsible people in a nation called Malawi. The creation of our nation did not cost us nothing, but the blood of so many men and women whom we remember today and honor them in our prayers. We gather today to thank God for all the graces that we have been showered upon as a nation. Malawi as a nation is a gift that has to be celebrated every day. Our nation is a ship which was built for all kinds of sea conditions. A ship is not only meant to sail in serene conditions, it is also meant to survive turbulent conditions. As a nation, from time to time, we have been tested with turbulent conditions, but the presence of God among his people is always evident in the spirit of resilience of Malawians in the face of hard challenges. They never fail to hope for a better future. Today, we look back and thank God for the gifts he has given us as a nation. Also today, we learn from our failure to reflect the spirit of Malawi as a God-fearing nation of a free and responsible people. We thank God for the gift of resilience of this nation, the resilience of the people, men and women, old and youth, the gift of not ceasing to hope for a better future. This is what binds us today. In that spirit, we have gathered to look at the future and under our theme, Restoring Broken Foundations, taking Malawi forward. Indeed, this theme is a prayer to the eternal God to steer our minds and stimulate our hearts with a high sense of faith in him and patriotism. In order to reflect on what patriotism should mean for us, that's why we have selected that reading which I read at the beginning as a guide to reflect on what future do we hope for. And the last sentence of that reading was, which one of you, if your son asks for bread, will give him a stone? There is no reasonable future for us if we don't prepare for it. Our future, rather, is a reflection of all well-meaning efforts, small and great, from each one of us. There is no future that can be prepared without the values of the kingdom of God, because that is the real foundation of this nation. That is the God who helped our founders, who gave them courage
to achieve the independence we celebrate today. Now our questions go as follows. What shall we ask for today? The founders of this nation asked for independence 61 years ago, and the spirit of independence started many years before 61 years ago. They knocked for a new independent nation. But the independence that they craved for was not only an end in itself. It was an ongoing journey to freedom, equality, peace, compassion, justice, and prosperity. What shall we seek? We stand united today, seeking dependence. Dependence on the Almighty God, who is the Father of this nation. We depend on His values, as His values are the foundation stones of this nation that we cannot do away with in our dream to take Malawi forward. Then our responsibilities shall be understood as gifts from God, meant to drive towards a future. Our future should be understood as an era in which goodwill lives in our hearts, in the hearts of the free and responsible people, where justice shall mean the light that guides our feet, and peace as our real goal. This is the true patriotism. What shall we knock on the door for? Not only do we seek dependence on God, but also interdependence. Our journey to be a unified and God-fearing people who are exercising their freedom, enjoying the equal opportunities, is not the task of one person, but it is a collaborative unity of all our responsibilities with no one left behind. We meet today to ask God that we realize our responsibilities as God-fearing people and carry those responsibilities out in the spirit of fear of God. And that's the basis of our patriotism. The independence that we celebrate today is not a goal in itself, but it requires our dependence on God. It requires our interdependence, a spirit of trust and goodwill in the exercising of our responsibilities. Today, this is what represents the future of our nation. This is the way towards restoring the broken foundation of the state. We knock for a spirit of recollection and renewal so that we may seek for a nation that ever grows stronger in all aspects of nationhood, unity, enjoyment of freedoms responsibly, and in the spirit of fear of God, justice and peace, opportunities for all, and prosperity. This is what we seek. This is what we knock for. This is what we ask for. We continue to ask for the grace of well-intentioned communication to grow such a nationhood, starting from our hearts. May God bless Malawi. May God bless our leaders. May God bless all of us. Amen.
mau ankamamanga zolingalira zathu pamodzi muzivomereze inu thanthwe lathu ndi momboli wathu mwa Kristu Yesu ambuye wathu. Amen. Okondedwa, lero pamene tikukondwerera zaka 61 za ufulu wakudzilamulira, Ambuye afuna kutilimbikitsa monga mwa mutu wa chikondwerero chimenechi kukonzanso maziko onongeka kupititsa Malawi patsogolo. Ndipo His Excellency ndi amene atiwerengera mawu amene akutitsogolera ku mutu umenewu, Zekaria chapter chake cha 8 koma kuwerenga kuyamba ndime ya 18 kulekera 23. Chapter 8 cha Zekaria ndicho chapter chimene chikuonetsa kwenikweni tanthauzo lake la Zekaria. Zekaria amene Mulungu wamutuma kuti anene mawu ku dziko la Yuda, kumene anthu ake angobwera kumene kuchokera ku kapolo, anthu amene adutsa mzowawa, anthu amene adutsa misozi yambiri, anthu amene ataya mtima, anthu amene akuganiza ngati Mulungu adawayiwala. Mulungu akumuwuza Zekaria kuti sana wayiwale. Amen. Sana wayiwale. Inu kumbukirani kuti dzina lakuti Zekaria lili ndi mbali ziwiri. Pali mawu akuti Zakara, kukumbukira. Wakumbukira ndani? Ya short form ya Mulungu Ambuye Yahweh. Mawu akuti Zekaria anenetsa kuti Mulungu amakumbukira anthu ake. Ndipo Mulungu sadzataya dziko lake. Mulungu sadzataya ana ake.
Weeping may linger for a night, but for them joy comes in the morning. Amen. Kulira kukhoza kukhalapo kwa matiri ndi Mulungu amene sadza iwala ana. Chifukwa chake chapter chonse cha Zekariya, monga mautumiki wa Zekariya pamodzi ndi aneneri anzake amene anatumidwa kukalengeza uthenga wabwino kwa iwo amene anali kumanganso maziko onongeka a Yerusalemu, uthenga wake ngwabwino. Mukawerenga Zekariya chapter 8 verse 3, Mulungu akulengeza. Mulungu akulengeza. Akulengeza kuti ndabwereranso ku Yuda, ndipo ndidzakhala pakati pa Yerusalemu. Zimene adalengezanso ku chapter 1 verse 16. Ndabwera ku Yuda mwa zifundo zochuluka, ndipo nyumba yanga idzamangidwa komweko. Papa Mulungu akubwereza kulengeza chomwecho. Ndabwereranso ku Yuda, ndipo kubwera kwanga kuti ndikhale pakati pa Yerusalemu amene akuoneka ngati ngosidwayo. Akuyankhula mawu awa kwa atsogoleri a dziko, achina Zerubabeli, atsogoleri a mpingo, achina Yoshua, amene Mulungu wawatuma kudzamanga maziko a Yerusalemu. Mukudziwa kuti mu chapter 4 verse 6, chifukwa chakuchuluka kwa ntchito imene anachita Zerubabeli ndi anzake, nachita mantha tiyambira pati, koma Mulungu akuwatsimikizira chapter 4 verse 6 akuti simphamvu sinkhondo koma mzimu wanga. Simphamvu sinkhondo koma mzimu wanga akuthandiza. Mukawerenga chapter chake cha 4 verse 7, Mulungu akuchita kuloza kwa mtumiki akuti iwe akuchita kuloza chifukwa chakuchuluka kwa ntchito zake, kumuuza Zerubabeli ndi kumuuza kuchuluka kwa ntchito imene ali nayo. Ndi Mulungu akunena kuti ngakhale ntchito imeneyi ioneke ngati chiphiri, koma idzasalazidwa. Ndiye Mulungu akulomuza Zerubabeli, iwe akuloza ntchito, iwe phiri lalitali kunena ntchito yakulu, ndiwe chiyani pamaso pa Zerubabeli, chifukwa iwe udzasanduka chigwa. Mulungu akakhala pakati pathu, mapiri amasanduka zigwa. Zooneka zosafikirika zimafikirika, zooneka zovuta zimaphweka. Chifukwa chisomo chake amapereka ndamoyo. Ndi chifukwa chake kumanga Malawi simphamvu sinkhondo koma mzimu wa moyo amene adzaperekedwa. Kuthekera kwathu tilibe, koma Mulungu ali ndi kuthekera. Ndife ofoka ku Mulungu ali ndi mphamvu. Tidzachita. Chifukwa chake akunena ku chapter 4 chakuti maziko akadzamangidwa, mudzayang'ana mbuyo nkunena kuti sikuthekera kwanu, ndipo mudzanena chisomo, chisomo. Mulungu wachita chifukwa cha chisomo chake, adzachita chifukwa cha chisomo chake. Verse yake chapter chake cha 8 chija chimene akutsindika kuti ndabweranso. Ndimafuna nditsindike mawu kuti ndidzakhazikika pakati pa Yerusalemu. Ndimawerenga Chiheberi ndi olembayo original time. Verse yake 3 chapter 8 akuti shaviti erotsion, ndabwerera ku Zion. Veshakanti betok Yerusalemu, ndidzakhala pakati pa Yerusalemu. Sono makamaka mawana ndikwira mtima ndi akuti shakanti Belushalaimu, ndidzakhala mu Yerusalemu. Azimusanzanga pano ndipo 600 timakamba za Shekinah glory, and this is where the word Shekinah comes from. Fa Mulungu akuti ndidzachita shakani mu Yerusalemu, kunena kuti ulemerero umene umadza Mulungu akabwera pakati pa wanthu udzaoneka mu Yerusalemu.
kunena kuti ulemerero umene umadza mulungu akakhala pakati pa Malawi udzaoneka m'Malawi. Mulungu akafika pakati pa wanthu ulemerero wake umatsika, zazikulu zimachitika. Ndi chifukwa chake akafika kuti Yerusalemu sadzatchedwa dzina wamba iya, adzatchedwa site ya chilungamo. Ndipo phiri langa la Ziyoni limene ndimakhala lidzakhala loyera, pakuti kuyera kwake kudzachokera kwa Mulungu, kupatulika kwa anthu ake kudzachokera kwa Mulungu. Ndipo Mulungu afuna kunena mchapter chimenechi, wanena zinthu zingapo. Akunena kuti ndikabwera pamene dziko lisinthika, nthaka nayonse idzasinthika, nthaka idzabereka chipatso, ndipo mpesa udzabereka, ndipo kumwamba kudzabereka madzi, mvula. Chifukwa Mulungu adani kodi wafika. Akunena chapter 8 akuti kale inuyo anthu akakuonani munali chizindikiro cha temberero, koma kupezeka kwanga ndidzakupulumutsani, mudzakhala dalitso. Ndidzachotsa temberero kuti mukhale dalitso. You know what? Mulungu akakhala moyo mwanu, ngakhale wena atakutembererani mumangodalitsika. Mulungu akakhala mdziko lathu, ngakhale wena atalifunira zoyipa, koma dziko la Mulungu amangolidalitsa. Ndichifukwa chake Mulungu akuti munali chizindikiro cha temberero, koma kubwera kwa ine ndinu dalitso. Ndinu dalitso, chifukwa ndidzachotsa zimenezi, ndidzakuchotserani zokhumudwitsazo. Ndipo akunena kuti zimenezi zikachitika ngati anthu mdzikomo will embrace the character of God. Kusintha Mulungu alipo, koma akufuna anthu ake atengerekedwe la Mulungu. Chifukwa khalidwe la Mulungu ndilo limene limasintha dziko. Malawi sakusowa anthu ophunzira, ngambirizedi. Sakusowa anthu andale, ngambirizedi. Malawi sakusowa chipembedzo, ngambirizedi. Koma chimene Malawi akufuna ndi anthu oyenda ndi Mulungu. Dziko kuti lisinthe, anthu agonjere Mulungu, anthu aope Mulungu. The change of mindset imabwera pamene Mulungu ali pakati pake. Fanya Mulungu akunena ndidakakuona mukhale ndikhedwe langa. Chifukwa kuti timange maziko a Malawi wakutsogolo ndi ntchito ya anthu amene akugonjera ulamuliro wa Mulungu, anthu amene adzichepetsa pamaso pa Mulungu. Ndi amene ali ndi udindo womanganso dziko, ndi amene ali ndi udindo womanganso dziko. Fanyike chapter 8 verse 18 to 23 pamene ndikumaliza. Mulungu akunena kuti mwalira kokwanira, mumalira kanayi pachaka. Akunena kulira kumene Ayuda amachita, kulira koyamba chikondwerero chimene akunena pa mwezi wa namba 4, amalira pa tsiku la namba 17 la Tamuzi, pamene amakumbukira kugwetsedwa kwa malinga a Yerusalemu, kupasuka kwa chitetezo. Kulira kwa chiwiri amalira pa tsiku la namba 9 la mwezi wa Abu, kukumbukira kuonongeka kwa kachisi wa Mbuye ndi Babuloni. Kulira kwa chitatu amalira chifukwa cha kukumbukira kuphedwa kwa Gedaliya, uja mgavana adaperekedwa ndi Babuloni, ndipo kuphedwa kwa Gedaliya kudachititsa kuti Babuloni achite aphe anthu ambiri mu Yerusalemu. Kulira kwa chitatu kwa chinayi kumaliridwa pa tsiku la namba 10 la mwezi wa Tebeti, pamene amakumbukira pamene Babuloni adabwera nazinga mu Yerusalemu, adaletsa aliyense kutuluka akagule chakudya, adaletsa aliyense abweretse kudya mu Yerusalemu, kudali zowawa. Ndiye Mulungu akuti popeza ndabwera, kulira kwanu kudzasanduka kuseka. Amen. Akuti zikondwerero zolira zija ndizisandutsa kukhala zondani. Juda anali ndi mbiri ya kulira, monga Malawi wadutsa mzosautsa, koma Mulungu akuti kuliraku kuli ndi malire. Kulira kuli ndi malire. Mulungu akalamula kulira kuleke, kumaleka.
Faka kuti kulira kwanu tsopano chikondwerero. Komanso kale anthu amakunyozani koma ndikupatsani ulemerero. Chifukwa anthu akabva kuti Yuda azikafuna abwera azafunefune mulungu wanu, the nation will be attractive. Anthu amitundu ina ngakhale amphamvu adzabwera nanena kuti tiyeni tikafunefune nkhope ya mulungu wanu. Ndipo pomaliza chapter chake 23 akuti anthu oposa 10 adzagwira mu Yuda mmodzi. Nkunena kuti tiyeni kwanu tiperekezeke pakuti tamva kuti inu muli ndani kumeneko muli ndi mulungu. Adzanena kuti chani? Adzanena kuti tamva tili ndi mulungu. Ndi adzati neriha imahem tipite nawo. Chifukwa chani? Ki shamanu Elohim imahem. Tamva kuti mulungu ali pakati panu. Watsika kukhala inu dziko likakondwera kupezeka kwa mulungu nakhala pakati pa silikhala chimodzimodzi. Limakhala center of attraction. Ndi chimene mulungu akukonzera Malawi kuti akhale center of attraction. Kulira kutachoka atimvekenso ulemerero. Nzosatheka ndi munthu koma ndi mulungu zotheka. Akutero Zekeriya yemweyi pa chapter chake cha 8 verse 6 akuti kwa ena m'bado uno akhozoona kuti zimene ndikunenazi nzosatheka. Kodi inu nkamaganiza kuti nzosatheka mumaganiza zosatheka ndi ndemwe? Akutero mulungu. Pakuti zonse zitheka ndi mulungu. Kutheketsa kwa kukonzanso maziko a Malawi is only possible ndambuye. Pakuti ndambuye zonse nzotheka. Ali kuti kukonzera ulemerero pakuti chotsera kulira. Bodi nomene ndoyeno ndine as we embrace the character of God. Divide tikonzenso Malawi. Amen. Tipemphere. Atate muzina lodabwisa la mphamvu lopambana la Yesu Khristu, tifuna kuyamikani chifukwa cha mawu anu amene mwatilankhula nawo kupyolera mwa atumiki anu awiri amene atilankhula mamawa uno. Tikukupemphani Ambuye Mulungu kuti mutithandize kuti tikhale anthu akumva ndi kuchita mawu kuti tikukondwereseni. Popeza mawu anu ndiyo nyali ya kumapazi kwathu ndi kuwunika pa panjira yathu. Psalm 119 verse 105. Mutithandize Ambuye Mulungu kuti mutipase moyo wabwino, komanso mutipase mtendere wanu ndi madaliso anu. Popeza munanena kuti tikapempha china chilichonse kupyolera m'dzina lanu inu muzachichita. Yohane 14 verse 14. Chitani zimene takupemphanizi Ambuye Mulungu tsopano. Popeza tapemphera kupyolera mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.
Excellency, we are now delving into a segment of intercessory prayers, which is only going to be taking us 10 minutes. Akuluakulu amene akubwera kudzapemphera pano aliyense apemphera mphindi imodzi yokha mwachidule. Palibe amene apemphere kopitira 2 minutes. Chifukwa chakuti akuluakulu amenewa ndi okhaokhawo amene gawo limene lamachita kale, kotero kuti ndi gawo lachidule kwambiri ngakhala ali pangapo. Motero, Your Excellency, in this segment tidzapempherera zinthu zokwana zisanu ndi chimodzi, especially in terms of their thematic areas. Ndingozilengezeratu chifukwa ndikatchula akuluakulu amene wasindibweranso, koma aliyense apemphera 1 minute yokha, 1 minute 1 minute yokha basi. Your Excellency, we are going to have praising the Lord for his faithfulness on Malawi for the past 61 years by Reverend Alemekezeke Chikondi Piri, General Secretary of the Malawi Council of Churches. We are going to be praying for leadership by Prophet Dr. Rex Kalolo, President, Altar of Liberty Church for All Nations, and President for PAMA, Prophetic Association of Malawi. We are also going to be praying for the continued growth of the economy by Reverend Dalitso Mategenya, President, Baptist Convention in Malawi, Bakoma. We are also going to be praying for patriotism, prosperity, unity by Apostle Elias Sauri, founder and president of Harvest Frames Ministries. We are also going to be praying for peaceful elections by Reverend Dr. Mwawi Chirongozi, Secretary General of the CCB General Assembly. The Pope Your Excellency, we are going to be praying for one of the significant demographics around us, the youth. Anyamaraini agawa mayuti. Ndipo amene apemphera kumeneko ndi mmodzi mwa apostles Malawi muno koma ndi wachinyamataso naye. Ndi wa Apostle Peter Nalikungwi amene ndiwo founder and president wa Humble Rock. Your Excellency, akuluakulu amenewa ndi magawo 6 monga ndanena, koma pakatikati akadzapemphera akuluakulu atatu padzabwera lingadzi praise team, ndipo kenako atatu wadzamaliza. Monga ndanena, Your Excellency, mpingo wonse tisadere nkhawa. Akuluakulu amene aliyense akupemphera mphindi imodzi. Your Excellency, sir. Tipemphere. Woyera, woyera, woyera inu Mulungu mwini kumwamba, mwini dziko lapansi. Mulungu amene munatenga ife m'chifanizo chanu ndikutika ife tikhale mu dziko lino, dziko la Malawi. Tikuyamikani Mulungu. Ndinu Mulungu wokhulupirika amene munatipatsa dzikoli, dziko lokongola, dziko labwino. Munatipatsa dziko limene kummawa kwake munatipatsa madzi ambiri, kuyambira ku Karonga mpaka tikafika ku Nsanje, ndipo kumadzulo kwake munatipatsa mapiri, ndipo mulamulira mitsinje ichoke ku mapiri ndikukathira mu nyanja. Ndinu Mulungu wokhulupirika. Dziko lathu, nyanja yathu sinaumepo, mitsinje yathu sinasiyepo kuyenda, ndipo ndi dziko lodalitsika limene Mulungu munatipatsa. Tikuyamikani kuti ngakhale ife tisokoneza pena ndi pena, koma dziko lathu Mulungu mupitiriza kulisunga. Tikuyamikaninso Atate chifukwa cha mautsogoleri amene mwatipatsa m'dziko lathu. Ndi dziko lotamandika Mulungu kuti atsogoleri athu akhalapobe m'magawo onse.
munatipatsa ma president amene alamulira dziko lino la Malawi, munatipatsa makhoti amene apereka chilungamo ku dziko lino la Malawi, mwatipatsa nyumba za malamulo zimene zipanga malamulo mu dziko lathu, mwatipatsa mafumu amene asunga chikhalidwe ndi kutsogolera miyambo yonse ya dziko lino. Tikuyamikani Mulungu. Maiko ena amasoweka mautsogoleri, koma dziko lathu lili zaka 61 palibe tsiku limodzi lomwe limene tinasowa mtsogoleri mu dziko lino. Tikuyamikanso Mulungu kuti dziko lathu lakhala dziko la mtendere. Sitinaoneko nkhondo muno mdziko la Malawi. Nkhondo zimene takhala nazo ni njala, nthenda ndi nsanje, koma palibe nkhondo yomenyana tokha kuwukirana tokha ngakhale sikumenyana ndi mayiko oyandikana nawo. Takhala dziko la mtendere mzaka zonsezi. Nkokoma ndiwoyenera Mulungu kuti tikuyamike ndi pempho lathu kuti izi zipitirire mu dziko lathu mu dzina la Ambuye athu Yesu Khristu. Amen. Tipemphere. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, tiloleni ife Malawi tibwere pafupi ndi mpando wanu umene ndi waukulu kuposa mipando ina yonse. Ndimati ndiyikize m'dzanja lanu utsogoleri kuchokera m'mabanja, utsogoleri m'mabungwe omwe ndi aboma komanso omwe si aboma, utsogoleri mu zipani zonse zotsutsa komanso wotsogolera kutsutsako, utsogoleri wa chipani cholamula komanso wotsogolera boma. Ndimati ndithokoze pamaso panu Mulungu wamphamvu zonse chifukwa mabanja mdziko muno akuyenda bwino, chikhalidwe chathu tikuchisamalira chifukwa mabanja utsogoleri wake uli bwino. Ndimati ndithokoze chifukwa mabungwe aboma akuyenda bwino komanso mabungwe otsutsa boma nawo akuyenda bwino, ma CSOs omwe si aboma. Ndimati ndithokozenso chifukwa cha zipani zotsutsa boma zimene zikugwira ntchito yake yotamandika yotsutsa komanso kusunga kuti boma liyende bwinobwino. Ndimati ndithokozenso kwambiri chifukwa cha chipani chimene chikulamula ndi utsogoleri wake kuti nawonso akutsogolera bwino ndipo ife tawakonda. Ambuye ndimati ndineneze pamaso panu mautsogoleri awiri. Utsogoleri woyamba wali Ngadzi Praise Team umene unabwera pano ndikunena kuti inu simusintha. Timati mawu awowo inuyo pakuti simusintha ife tikhale mboni zace. Akuti zija mudapanga 2020 mukhoza kupanganso 2025 chifukwa inu simusintha. Ndimati ndikuyamikireni kuti kusasintha kwanu ife tidzakhala mboni kuifa tidzabweranso malo anu kudzachitira umboni kuti zimene amanena ali Ngadzi CCP ndi zoona. Ndimati ndiwanenezenso iwo amene ndi utsogoleri wa Great Angels amene akuti zandikhalira kutsogoloko nzayawe, akuti sitingazitemberere, September sangazigwetse. Ndimati ndidzabwerenso malo ano kudzachitira umboni kuti zija manena pa utsogoleri wawo a Great Angels ndi zoona. Khalani wolungama wosunga mawu anu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, Mulungu wakumwamba, inu Mulungu wa Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu amene muli yemweyo dzulo lero ndi kunthawi zosatha, Mulungu amene simusintha. Tikupemphera Ambuye chifukwa cha chuma cha dziko la Malawi. Mulungu wathu, inu mutatha kulenga munthu, mudamuyika munda muja kuti aulime komanso awuyang'anire. Kotero kuti chuma cha Malawi amene angapititse chuma chimenechi
ndife anthu anyaka Malawi. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Ambuye kuti mudatipatsa utsogoleri, kuti utsogolere kuyendetsa chuma cha dziko lino. Mulungu wathu ndikuwayikiza m'manja mwanu kuti athandizeni, ayang'anireni ndi kuwatetezera mu dzina la Yesu Khristu. Inu Mulungu wokhulupirika, tikupemphera Ambuye chifukwa cha zonse zimene zikuchitika nthawi ino, kuti chuma chipite patsogolo. Kwambiri Malawi amadalira nthaka. Ambuye ndikupemphera chifukwa cha mega farm amene akuchitika. Tikupemphera Ambuye chifukwa cha njanje. Tikupemphera Ambuye chifukwa cha zamigodi. Tikupemphera Mulungu wathu chifukwa cha zaumoyo ndi zambiri zimene Mulungu wathu zikuchitika pokweza chuma cha dziko lino. Thandizani antchito za boma, nduna ndi onse amene akupititsa patsogolo chuma chathu. Mulungu wathu, tilibenso dziko lina, dziko ndi lomweli, dziko la Malawi limene mwatipatsa. Ndikulengeza lilime limene limatsutsana ndi kuyendetsa kwa chuma cha dziko lino mu dzina la Yesu. Kuti Mulungu wathu onse amene amanenera zoyipa dziko lino alibe mphamvu gawo ndi ulamuliro. Koma inu Yesu Mulungu wathu mudzuka. Ndipo inu Yesu Mulungu wathu muyang'anira dziko la Malawi, chifukwa dziko la Malawi mumalikonda. Dziko la Malawi lili m'manja mwanu. Kotero kuti timaona anthu ena kumaneneza dziko lino kunja kuti asatithandize, chuma chipite pansi. Koma ife tikupemphera Mulungu wathu kunena kuti ndinu Mulungu wokhulupirika, amene mwakhala wokhulupirika ndipo mudzakhala wokhulupirika. Thandizani Malawi, chuma chipite patsogolo mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Oh,
Shall we pray? Our Father, our God, once again we come before your throne of grace this day. This is our day, the great day. Father, we celebrate the independence of our nation. We lift up Malawi to you. The Lord God Almighty, you heal this nation and heal the people of Malawi. We pray that you answer the question, a long time question Malawi has upon the heart. What's wrong with this nation? Despite all the mountains we have, despite all the fresh waters, despite the fertile soil, despite the rare earth, despite the great deposits of minerals, still Malawi is labeled a poor nation. Father, we pray, we refuse to remain poor. We pray that you remove our name from the list of poor nations. Today, oh God, may you heal this nation from Chitipa to Msanje, Likoma to Mchinji. And Father, we pray that this year's independence celebration becomes our turning point. We are turning from anger. We are turning from strife. We are turning from division. And we pray that you bind us together as people of one nation under your glory, the nation of Malawi. Father, we pray. We declare that no weapon forged against Malawi that shall prosper. Every tongue that has been rising against Malawi, tongues of men, tongues of seasons, tongues of demons, we condemn those tongues. We nullify those tongues. We frustrate those tongues, because the small one shall become the great one. The small nation Malawi is becoming great nation in this continent. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, inu mulengi wa kumwamba ndi dziko lapansi. Atate wa Mbuye wathu Yesu Khristu, tikuyamikani chifukwa cha dziko la Malawi. Tikuyamikani chifukwa cha bata ndi mtendere omwe takhala nawo kwa zaka 61. Ambuye Yesu, inu kalonga wa mtendere, tikupemphani pamene tikukonzekera zisankho kuti mutipatsa mtendere wanu. Mtendere umene umaposa chidziwitso chonse cha munthu, kuti utsunga dziko la Malawi. Tikupempherera bungwe loyendetsa zisankho MEC. Tikupemphera kuti mzimu wanu wa nzeru ndi chidziwitso ukhale pa iwo, kuti mu zinthu zonse asogozedwe ndi mzimu wanu, ndi kuti ntchito yonse imene akugwira agwire Ambuye monga mwa chifuniro chanu. Tipempherera zipani zonse za ndale zimene zikupikisana nawo pa chisankho, kuti muzisogolere, kuti pakhale bata ndi mtendere pakati pathu, pakhale kulolerana komanso ndi umodzi pakati pathu, kukhala ndife amodzi, mtundu umodzi, Malawi mmodzi. Tisakhale ogawikana chifukwa cha zigawo kumene tikuchokera, kapena mitundu imene tikuchokera, kapena zilankhulo zimene tikulankhula, koma tikhale anthu amodzi, anthu okondana, anthu amtendere. Tipemphereranso chitetezo pa dziko lathu la Malawi ndi anthu onse. Tikupempha Ambuye kuti pasakhale kukhetsa mwazi, koma kuti mwazi wa Yesu Khristu Ambuye wathu uteteze mtundu wonse wa Malawi kwa mdani amene ali Satana njerekezi. Ndipo mu zonse Yehova inu mukule, ife tichepe. Tikupempha izi mu dzina la mphamvu, dzina loposa mayina wonse, dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Yuti ujama kambido jandine. Hallelujah. Ndikufuna kuti ndikamaka pemphera
maamene aja azichitika chifukwa zimene tikunenera ndi zimene tikufuna zichitike. Lord, I come before you as a testament or a testimony of what you can do in a person's life. I am one of the youth of this nation. I used to be a partaker or one who was doing what most of the youth are doing in this nation. But through your power and your grace, today I am saved and I stand as a testament. We cannot talk about national independence if our youth do not have personal and financial independence. How we treat the youth today defines the state of our nation tomorrow. Most of us are parents here, and we all aim to see our youth or our children do better. So today I stand, O Lord Jesus, in the mighty name of Jesus. I pray that you raise leaders that have the mind to bring independence unto the youth of Malawi, and remove all the leaders that do not have that mind in the mighty name of Jesus. You have given us a leader that interacts with the youth, and we have seen that, but he cannot do it alone. He needs other leaders that will stand with him. So Lord, I pray and I declare that you remove every leader that is opposing the youth in the mighty name of Jesus Christ. And I declare and decree, O Lord Jesus, that you raise leaders that have their heart for the youth, that have their heart to teach the youth, in the mighty name of Jesus. And I declare and decree, Father, that you raise leaders that will have the independence of the youth in their hearts, in the mighty name of Jesus Christ. Ndikulengeza kunena kuti ma universities art mulima evil authors anamangidwa kudakali mbane ndachi nyamata. I bind those authors in the mighty name of Jesus. Lord Jesus, I bind those authors in our secondary schools. I bind those authors in our universities. In the mighty name of Jesus, every priest and priestess assigned to fight against the youth in these places, I render null and void in the mighty name of Jesus. And I pray, Lord, that you raise a generation, the youth that have the fire for you, O Lord Jesus Christ. I pray, Lord Jesus Christ, I speak the fire of the Holy Ghost unto the hearts of the youth. And as the word of God that comes out of my mouth reaches the hearts of the youth, I declare that you break them in the mighty name of Jesus. For you do not use a heart that is not broken. I pray that you break the hearts of the youth in the mighty name of Jesus. Speak the fire in their hearts. Let them be vessels of revival in the mighty name of Jesus Christ. Let them be carriers of your fire in the mighty name of Jesus. For a nation that does not carry your fire has no future. I declare and decree that the youth will carry the fire of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ. And I declare that leadership will respect and give them space to learn, make mistakes, and learn from their mistakes in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ, for you are holy and worthy. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Your Excellency, we are getting into the Muslim segment. Sikoma kwambiri faja kula kulu onse ndiko ndipemphe maasha motsokozedwa ndi department yathu ya public events kuti mutithandize kuti pamene azimayi athu akaswida akuimba tidzitola chopereka tidzilandira chopereka faja nthawi tidzilumikizitsa motero chopereka chidzitoleredwa mu nthawi imeneyi. Ndipo ndikupempheni maasha motsokozedwa ndi department yathu ya public events kuti chonde tithandizeni gawo limeneli. Cholinga chakuti pamene azimayi athu akasida adzakhala akumaliza kuimba ndikamadza panga introduce akuluakulu amene akulalikira komanso kupemphera mwachidule tidzakhalenso kuti choperekacho tamaliza. Mwachimenechi Madam Deputy Director of Public Events motsogozedwa ndi PS kumeneko tithandizeni choperekacho chiyambepo ndipo tikamamaliza pamenepo ndili nchikhulupiriro kuti tikhala tachita gawo lalikulu. Ndipemphe pakali pano azimayi athu akaswida fikani. Salamu alaikum Malawi.
chidokosoko cha chisilamu inayamba ngati kaswida koma zatha ngati zikiri. Nathokoza kwambiri titaombere m'manja azimayi athu ambuye alemekezeke kwambiri. Your Excellency, pakali pano tsopano ndiyapemphe His Eminence Amir Sheikh Idrisa Muhammad amene ndi National Chairperson a Muslim Association of Malawi kuti iwowa atipatse ulaliki wa chisilamu, ndipo akamaliza iwowa tidzakhalanso ndi pemphero lachidule la 1 minute kuchokeranso kwa Sheikh Amir Jafar Kawinga amene ndi Vice Chairperson a Interim Committee ya Kadiria Muslim Association of Malawi. Akuluakulu amenewa akadzamaliza Amir Sheikh Idrisa Muhammad adzabwereratunso Amir Sheikh Kawinga kudzapemphera. Your Excellencies. Assalamu alaikum. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala khatam al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ulaliki wanga ulipa muntu woti kubwezeretsa maziko wonongeka ningo ime wamene kusindikupitiriza. Timati tifunsane kodi mazikowa aononga ndani nanga ndiziti za ononga maziko. Kuona kwa ine ndapeza kuti maziko taononga toka amalayi siamva kunji. Andi zinthu zimene zaononga maziko athu zilipo zambiri. Ndikutchulirani zinayi zokha chifukwa cha nthawi. Toyambirira nsanje. Nsanje yachuluka m'Malawi kwambiri ngakhale mu nyimbo ya fukatu timayimba each and every time koma sitimasintha. Inu ngati sitingathe kusiyiratu nsanje bwanji tingochepesa. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananena mawu yokuzana ndi nsanje kuti chenjeza. Ananena kuti إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Muobe inu nsanje chifukwa nsanje imadya zabwino zanu monga moto umadyera nkhuni. Inu mmene tinayambira nsanje muja nde ikudya zabwino zonse zasala Malawi zabwino tiendi chepesi sindipitiliza andi zifukwa akapena kuti example ansanje kana kupasana ona ni maso ndikumva mayimu koma nthawi ndilibe ndipite chachiwiri chaononga maziko athu ndi chani kupangira zabwino zonse zikhale zanga nzako ayi oloba okhala nawo mu office mumozi kuchitika friends izitu Mulungu subhanahu wa ta'ala anatichenjeza mqurani welemekezeka onena kuti manna'in lil khair mu'tadin athim, chapter 68 verse 12. Woyipa wochinjilisa zabwino zanzawo ndiponso opyola malire okuyipisa kumeneko. Anthu oterowa m'Malawi muno alipo ambiri kuti zasinthaliti. Chachitatu chimene chaononga maziko athu bodza. Mwinanso bodza ndina mantha kwambiri. Kukhalira kupita kwa bwana bodza lanzake. Kodi ntchito ukira wekha iwe? Bwanji umodzi watu sukala hukumwamva kodi mwamva chani pachao tusa apike anapike ichi. Amalawi takanga tikalibwe latu la bodza. Koma ine ndikuuzeni izi aliyense akakubwererani kuzokuuza nkhani ya bodza ndeni mukuona ngati mwatutumuka kuti nkhani umeneyi chimene muzichita mayeri yake simple. Muzimuyang'ana pamwamba pa chikumi apa pakuyambira sisi pale.
mukamuyang'ana pamene mwachidwi muzaona kukwepesa nkhope yake pansi, muzaziwa kuti andipekera bosi. Chifukwa chani? Ubongo umene Mulungu anayika pasogolo pa munthu ndi umene umaphika boza mthupi la munthu. Mulungu anayika ubongo uli mapati ochita zosiyana-siyana, koma ubongo uli pasogolo ndi wochenjera, umawaka zinthu mosanga, musanapereke ubongo winawo umakutuma boza. Kuti asapitirire ndithu muzamuyang'ane pamene payambira sisipa pachipumipa mwachidwi muzaona kupesa nkhope pansi, muzoti muli boza tu. Mulungu subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani yalemekezeka kuti nasiyatin kadhibatin khati'a, chipumi nchonama nchola kusansa kuchitazi. Chifukwa chani? Ndiye ubongo watsekera chipumi cha mama maji. Abale walemekezeka chachinayi. Chachinayi chimene chaononga ndi chani? Ndikukhulupirira kuti aliyense golide timamudziwa. Golide ndi wowala kwambiri, ndi wonyesimira kapena kuti kushaina pakati pa miyala yonse. Golide asogoleri itu alichoncho, msogoleri ali ngati golide amawala ndi kushaina pakati pa anthu ake. Ulo apa simukuona nokha tichita umasuli. Komano golide wowala wonyesimira muja akakhutidwa ndi matope, akamatidwa ndi mapotope, kunyesi asimaoneka. Koma tusikumakhala kwatimisidwa ngati gesi ayi, kunyesimira kumakhala kulipo, kuyifuna matope akhutapo sikuonekeraso. Zimatengera wina kubwera kupukuta matopewo kaya kuchapa kaya kumula, kunyesimira kumapitirira. Abalenga olemekezeka, asogoleri anu apakidwa matope ngati munyepekera golide. Ndi udindo wanu amene makonda asogoleri anu kumatula kaya kupukuta kaya kuchapa matope amenewo. Koma ziwalizi matope womata wopikisana nanu, opponent wanu kapena mukuti matope opposite wanu amachoka ndi kungopukuta, koma matope wochika within mpaka musachapa ndi mazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, let's pray padua. Wabillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mudina la Mulungu wachifundo wachisoni chosatha tikuyamikani Mulungu wathu ino amene simala kwisa china chilichonse. Tikuyamikani pa madziko amtendere amene anafika m'malawi muno muzaka 61 zapitazo. Tikupemphani Mulungu wathu kuti muchose pakati pathu kaduka komanso msanje imene ikuononga kwambiri dziko lathu. Tipangeni amalawi kukhala ogwirizana, kukhala amalawi okhalirana limodzi. Tikupemphani Mulungu wathu kuti mwapase mtendere awo amene anamenyera nkhondo dziko lathu mtendere kuti ufike kapena kumenyera ufulu wa dziko lathu lino la Malawi. Apaseni zabwino iwowo. Tikupemphani Mulungu wathu kuti ifenso asogoleri a mipingo tizipempherere kuti maulaliki athu akhale womanga dziko lino kuti tipite patsogolo. Fa maulaliki ena amakhala wosokoneza osamanga mtundu wathu. Tikupemphani Mulungu wathu kuti tipereke mtendere komanso madalitso. Taona gogo wathu amene anagwira ntchito yabwino amene tili nawo mapemphero muno. Gogo wathu mama Kadzamira amene munamusankha kugwira ntchito ndi president woyamba ngwazi Dr. H. Kamuzibanda amene anatipatsa madziko amtendere aufulu umene lero lino tikusangalala nawo. Gogo wathu ndi mdambo umene ife tingapemphe nzeru zokhuzana ndi mtendere umene unamenyeredwa mu dziko lino. Ambuye Mulungu adaliseni mamawa. Ambuye Mulungu pereka mtendere kwa wonse amene agwira ntchito yabwino yopitisa patsogolo kuti dziko lathu likhale lotukuka. Ambuye Mulungu tikupemphani kuti timakhalira limodzi ife Amalawi posayang'ana zipembedzo komanso timamanga mizikiti matchalichi mowandikana kumapembeza malingana ndi chikhulupiriro chathu. Tikhale amodzi. Tikupemphanso Mulungu wathu kuti Amalawi ngati amodzi taona mtsogoleri wathu wa dziko akupitisa patsogolo umodzi. Pemphani kuti mumpase mzeru komanso ndi kumuwonjezera zabwino ndi mtendere. Chifukwa walalikira nkhani ya umodzi. Ngakhale olemba m'majuzi tawerenga lero lino kuti iyeyo wapitisa patsogolo kuti Amalawi tikhale anthu ogwirizana okhalira limodzi.
inde high five ingateke kukhala patsogolo ngati Amalawi titakhala anthu ogwirizana ngati zimene president akulalikira ndi kutumikira ife Amalawi. Inde ngakhale kuthesa corruption, ngakhale kuthesa katangale zingateke zimenezo, law of law nzoteka chifukwa choti Amalawi tagwirana manja kukhalira limodzi. Tikupempha Mulungu wathu kuti mutilipire zabwino ndi kupanga Amalawi ogwirizana kuti mtendere umenewu usatayike mpaka kupitirira patsogolo fikira nthawi imene mudzazitenga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudzina lanu inu Mulungu wachifundo wachisoni chosatha tapembera. Amin. Sheikh Idrisa Muhammad Amir komanso Amir Jafar Kawenga ndazimaya atoka Swida tatokoza kwambiri. Your Excellency, we are getting into a segment where we are going to be offering a sign of peace to each one of us, and you're going to lead us, Your Excellency, to offer the sign of peace, starting off with the clergy, and thereafter pamene tidzapempherera chopereka mundapempha anzathu amene atenga chopereka just symbolic kuti mungokhalira ready. Your Excellency, this is how we're going to flow. Tidzakupemphani bwana chifukwa cha mfundo yanu ya servant leadership imene mumatiphunzitsa kuti tizikhala atsogoleri koma ochita motumikira. Tikupemphani bwana kuti m'malo mwa akuluakulu achipembedzo kuti abwere kumeneko. Tikupemphani kuti inuyo bwana Your Excellency ndi amene mubwere mudzafunire mtendere akuluakulu, ndipo mukatero Your Excellency mudzafuniranso mayi wathu a Excellency mtendere a Vice President, then kenako akuluakulu monga Madam Speaker komanso Chief Justice ndi akuluakulu ena. Mukamadzachita chimenechi Your Excellency tidzapemphanso kuti akuluakulu tonse amene tili muno tidzakhalenso tikupatsana mtendere, mafuna abwino a mtendere. Your Excellency, at this stage, therefore, allow me to consider this as a singular honor to request Your Excellency kuti mudzafunire mtendere akuluakulu achipembedzo. Atate ndi amayi, His Excellency mutitsogolera mu nthawi ya the sign of peace. Amene His Excellency akupereka peace mtendere kwa a Vice President. Ndipemphe tsopano kuti nafenso akafika pa akuluakulu amonga mmene afikira pa Speaker, a Chief Justice, nafenso tiyambe kumbuyoko kupatsana mtendere, tipatsane mtendere, patsane mtendere. Let's offer each other a sign of peace. Pamene tikupempha ajambukudza tenga azopereka offering tabwera ndikutsogolo. Aja amene matenga zopereka symbolic zopereka tabwera ndikutsogolo. Aja matenga symbolic zopereka tabwera ndikutsogolo. Very good. Mwime abo kwenani kuno. Mwapatsire Reverend Chikondi Phiri. Apatseni tete patsaneni mafuna mtendere, patsaneni mafuna
Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Abusa Nsoya Ndigrani, kuti machidule. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Mtendero Kalebai. Mtendero Kalebai, mtendero Kalebai. Amenepo His Excellency kupereka mtendere kwa mama Sita Mandakadzamira, former official hostess, Master Vice President, kupereka mtendere kwa Minister of Defense and Minister of Agriculture, Master the spouse to the Minister of Defense. His Excellency Mbito kupereka nditu kwa advisor Abbas kena kukamenya kwa la chema leo Tamara Mtandula, kupereka mena kuja kwa Koso Vinkumbo, Abusa Banda, Dr. Emi, Bishop Richard, kupereka mtendere kwa Sepo, Abelekanso kwa General Secretary Ablanja Synod, Abusa Juma, ndipo bakali pa Abusa William Tembo, amene ndi General Secretary Victoria Synod, bakali pa kupereka mtendere kwa Mahau Manda, amene ndiwo General Secretary wa CAP, Presbyterian Church in Malawi. Uja kumene kunali olemekezeka Malemu Zonda, kumene kupezeka Abusa Mahau. Bakali pa Notsomano, wamena President, atera pamalo, nafuna sozabu ina gogo, Paramount Kyungu, gogo, Alundu, ba President Agwiti kabe karimu mwemu. Kabe rekandi tu mtendere, wakula amene ali mkatika limuja, osiyana siyana. Pali magogo pamene ko gogo Kyungu, pala chikula maembe, aliso Inkos, patsogolo pakepo, Inkos Mberwa 5, Abrekanso ngakale kwa gogo akawinga Paramount. Maso Mungu afuna zabu ino mada maiji ndakula akulu pamenepo. Your Excellency, at this stage, nimempe kuti tose tikhala. Babusa Nsoya alipempherera kudalitsa sote. Let's pray. Father, we come before you with our thankful heart. We say thank you, Father God, because our perfect gift comes from you. Therefore, we come with this portion unto you. And we pray that, Father God, may you bless it and bless the people who have given. In Jesus' name, amen. Your Excellency, bakali pano tuwapemphe General Secretary Malawi Council of Churches, Abusa achikondi alemekezeke pili kuti abwere komanso mchemwali wathu Deborah olowayimirira. Mchemwali ameneyo ndi uja President munamulemekeza apostedwa apa, amatsogolera bungwe lija lotchedwa Mayi Mbambande, ndipo iyeyu bungwe limeneli kuli wabwera Deborah mwini wake. Tithokoze, tinamva kusana likupeza bwino matiyamika Ambuye ndiyesa ndi yemweyo ambi alemekezeke kwambiri. Ndipo wabwera ndi mmodzi mwa azigogo amene amasamalidwa kubungwe limeneli. Wabwera ndi agogo amodzi, ndipo bungwe limene ndi Mayi Mbambande limatsogozedwa ndi mtsikana ameneyu, ndipo likuchita zazikulu koposa. Ndipo chopereka chimenechi m'malo mwa inu Your Excellency amene akupereka nda General Secretary Malawi Council of Churches, Abusa achikondi P. Mmodzi mwa azigogo wathu, kuti agogo amene wadzina ndani? Agogo azibusa kwadziwa kuti ndanana. Ziko mukwambiri. Alandire nditu. Your Excellency, tingonena kunena kuti committee yanu motsogozedwa ndi chair chair interministerial committee amene ndi olemekezeka ching'oma ndi nduna zanu, komanso chair technical atawerenga kuti olemekezeka mwana wanu Rudo anapita kukayendera kumeneko, ndi anadandaulira kwambiri kuti aya icho nditi tilikomere mtima bungwe limeneli. Bungwe linaona kuti ankofunikira kwambiri kuti thandizo la chaka chino lipite kumeneko. Zikomo kwambiri President kuti mulikoza kwafunira zabwino amenewa Mayi Mbambande komanso agogo anana. Tenti muomere m'manja Ambuye chifukwa chimene. Your Excellency, pakali pano motero mundilole
kunena kuti tsopanoli ndipemphe tidzayimba nyimbo ndime ziwiri, ndime yoyamba ndi yotsiriza imeneyo ndi To God Be The Glory. Ili ndime zitatu koma tingoyimba ziwiri, ndime yoyamba ndi yotsiriza. Ndimfunse Engineer Dan Kauma kuti atitsogolere mgawo limeneyi. Mpaka tidzamaliza tidzafunsa a moderator a Synod of Livingstonia, Reverend Giles Kamisa, kuti iwo abwera adzatitsogolere mpemphero la Ambuye komanso mdalitso. Engineer Dan. May the congregation rise and sing him, To God Be the Glory. To God be the glory, great things he hath done. So lovely the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gates that all may go in. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Great things he hath taught us, great things he hath done, and great are rejoicing through Jesus the Son. But deeper and higher and greater will be our wonder, our rapture, when Jesus we see. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Your Excellency will remain standing. I've been asked to lead the congregation in the Lord's Prayer, but will do the chair one. Tipemphere. Atate wathu ukumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, ufulu wanu uchitidwe, monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Ndi ulemerero kwa nthawi yonse. Tilombe. Chiuta mwene mphamvu zonse, mulimo wa kuwezekeza visinkhu vya kunangika ni ntchito ya ise tonse ngati wa Malawi. Tovirani Yehova kuizira mwa mzimutuwa kuti tifisye mulimo huu. Werani mumtende lokutemweka mwa Yesu Kristu, ndipo wezi wafumiti Yesu Kristu kutemwa kwa imwe chiuta wadada na sangano la mzimu wapatulika ndive vikarenge na imwe mose kwamba sono na mirayira sui. Amen. Your Excellency, ndikupempheni kuti tikhale pepani.
Your Excellency Gao Lama Pemphero latera pamenepa. Mundiroli Your Excellency Monga Mau Otogoza, because this marks the end of the segment of prayer that we had. Considering that Your Excellency is going to be making a speech tomorrow, expectation ndiyakuti tingopereka mawu othokoza kena akatimba nyimbo ya mtundu wathu, tikamaliza nyimbo ya mtundu wathu anyamata haps ndi amene azidzatulutsa, koma tikamaliza nyimbo ya mtundu wathu imene akutsogolera Lilongwe community, pomaliza penipeni pamene tizidzatuluka anyamata haps ndi amene azidzatulutsa. In the year 1777, Samuel Adams wrote a love piece to his beloved in which the opening phrase, "Give credit to where credit is due," was used. About 250 years down the line, this statement still is applicable. Your Excellency, Malawi muno achipembedzo tilipo 98%. Ndipo mwatilemekeza kwambiri makamaka chifukwa cha kuonetsetsa kuti nsanamira yanu yachitatu yakutukukira pamodzi kapena kuti prospering together ikhale kukwaniritsidwa. Mwachita zimenezi polola kuti ufulu wachipembedzo ugwiritsidwe ntchito moyenera. Mwadaliranso achipembedzo pa nkhani zachitukuko powapatsa mpata kuti acheze nanu mwa njira yakukupemphani kuti adzakuoneni. Komanso ngakhale inu Your Excellency kuwapempha akuluakulu achipembedzo kuti atabwera acheze nanu. Your Excellency, ine munandikomera mtima kukhala mlangizi wanu wachipembedzo limodzi ndi achimwene anga Sheikh Abbas tayimirirana chimwene. Ndipo ifeyo ndife mboni ziko zakuona mmene mwakhala mukugwirira ntchito ndi akuluakulu onse amene ali kuno. Mundilole Your Excellency ndinene kunena kuti akuluakulu akatolika mwakumana nawo, Malawi Council of Churches mwakumana naye, Evangelical Association of Malawi mwakumana naye, Kadiria Muslim Association of Malawi mwakumana naye, kudzera mu mtsogoleri wake Muslim Association of Malawi mwakumana naye. Kufikira ponena kuti nthawi zina mmakapemphera m'machalichi momwemo, ndipo kupatula pamenepo kuchalichi kuja mmakafotokozeranso kuti tiyende bwanji pa nkhani zachitukuko. Your Excellency, tikufuna tikuthokozeni kwambiri kuti inu ndinu Mkhristu ndipo mwakhala president wa mpingo odziwika wakulu m'Malawi muno, komanso profesa wa zaumulungu, koma mwadzichepetsapo kukhala nawo ngakhale pa mapemphero a Idi, kugwada ndithu pa mapemphero a Chisilamu ndi kupemphera nawo. Mwacheza ndi anzathu a Chisilamu magawo osiyanasiyana, posted apa mkulu uyu Nimrod Kush tayimirirani amakupangitsani kuti mupatsane moni mchirasi, mwachita zimenezo posted apa. Izi zingoonetsera kudzichepetsa kwanu Your Excellency. Sarase ayi. Your Excellency, nyumba ya malamulo idavomereza pakatipa kuchotsa misonkho pakatundu wina amene achipembedzo amagwiritsa ntchito mwachitsanzo kumanga makachisi, kugula magalimoto ena, komanso ngakhale ntchito zina zambiri. Your Excellency, Malawi muno ngati muli gulu limene limagwira ntchito modzikhuthula, modzipereka, modzichepetsa ndi azibusa, mashehe ndi akuluakulu achipembedzo. Koma chomvetsa chisoni m'Malawi muno ngati kuli gulu loshota kwambiri ndi limeneli. Your Excellency, ndimafuna ndinene kunena kuti mwa mafounda la mipingo m'Malawi muno ndi 18% okha maapostles a mipingo imene imatsogozedwa ndi akuluakulu amene adayambitsa okha, ndi 18% okha amene ali nyumba zawo. Ambiri aiwo amakhala pa nyumba za rent. Your Excellency, mwa akuluakulu amene adayambitsa mipingo chipembedzo m'Malawi muno, mipingo osiyanasiyana, ndi 80% okha amene ali ndi galimoto, ambiri aiwo amayenda pansi. Your Excellency, mwa abusa amene tili nawo m'Malawi muno, chifukwa m'Malawi muno tili ndi abusa opitirira 100,000, chifukwa chilongosoko chake nchakuti mu constituency iliyonse ngakhale pa odi ya kansala pala abusa opitirira 20. Koma chochititsa chidwi ndichi, tili ndi abusa ambiri akuluakulu achipembedzo amene sali ngakhale pa salary. Akuluakulu ambiri achipembedzo m'Malawi muno, Your Excellency, tikatenga amene amalandira ndalama zochuluka, ndalama zochepa kuzibweretsa pamodzi, atumiki ambiri a Mulungu m'Malawi muno pa mwezi amalandira ndalama zokwana 30,000. Ndipo kunakakhala kuti ena amangidwe chifukwa chosakwaniritsa mawu anu aja amene mudanena kuti minimum wage kudzera ku Ministry of Labor, machalichi ambiri akadamangidwa. Your Excellency, pempho limene tili nalo nlakuti mukugwira kale ntchito yabwino kudzera kwa nduna
kuja ku social ku gender nkhani ya mtukula pakhomo. Ambiri amataka amationa ife abusa amati malipiro athu ali kumwamba, sitikukana ayi, koma tikadali pa dziko lapansi pano ngati wanthu. Chifukwa nafenso Your Excellency tili ndi ana amene fizi yake sitilipira mu uzimu, timalipira kuthupi. Ndiye timafuna tipemphe kuti anduna akamapereka ndalama ku makonsolo ndi kwina, chonde mtukula pakhomo ngakhale pa abusa udzitifika. Your Excellency, nimafuna ndithokoze kuti mutaona mavuto amene ali pakati pathu. Mwayambapo bwana, pano ndikulankhula pana abusa okwana 5,000 mwangoyambapo alandira ndalama kudzera kuja kubungwe NIF zokwana 8.3 billion Malawi kwacha, zimene Your Excellency dziko lapansi lino Malawi muno sizinachitikepo. Kotero kuti ndinafuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ulemu umene mwatichitira. Your Excellency, kodi nanga wokoma adakatani? Tere tufuna tithokoze chifukwa chakuti ife malipiro athu apa mwezi sachedwa salary. Chifukwa timanena kuti ndife atumiki a Mulungu amene anthu sangakwanitse kutilipira. Ndi chifukwa chake malipiro athu amachedwa mathandizo. Timanthandizika. Koma angakhale mathandizo pena ndi pena zonga zikumakhala zovutirapo, timapempha kuti maprogramu ena amene alipo ngati aboma monga mwayamba kale bwana pitirizani. Ndi mawu amene wa Your Excellency m'malo mwa chair athu a interministerial committee ndimafuna ndithokoze kuti pakati pathupa mmodzi mwa akuluakulu achipembedzo anabweranso, ndiwo Apostolic Nuncio amene ndiwo nduna ya apapa pakati pathu. Iwowa amayimira dziko lino la Malawi komanso dziko lija la Zimbabwe. Your Excellency, m'malo mwa chair athu a interministerial committee Honorable Ezekiel Peter Chingoma MP ndi nduna zonse, komanso a chair athu a technical committee Dr. Elizabeth Gomani Chindevu ndi alemba akuluakulu aboma onse omwe anatitsogolera m'malo mwanu Your Excellency pa ntchitoyi, timati tikuthokozeni kwambiri. Komanso tithokoza akuluakulu onse amene munabwera ku chipembedzochi ndi onse amene mmationera ngakhale kutimvera pakanema. Your Excellency, pamene tafika apa ndiye pa mtsiriziro ndipo Ambuye apitirize kutsogolerani ndi kudalitsani, chifukwa inu ndinu dalitso limene Mulungu atipatsa ku Malawi kuno. Mwachimenechi ndiafunse anzathu a Lilongwe Community Choir kuti Your Excellency mutitsogolere mu nyimbo ya fuko lathu. Your Excellency. Will we all stand? Mungu dalitsa ni Malawi, mosunge mtendere, gonjetsani adani wonse, njala mtenga sanje, lozitsani mitima yatu.
May I request all the members of the clergy to come, led by the Apostolic Nuncio. Please come in the files of two. Come, please, so that you can actually bow to His Excellency. Pamene akulu officiating clergy kutsogolo kuna kutsazikana da president. Fika akulu no sedenti in the files of two. Ndipempha akulu no sajipembedzo 600 amene muli kuseriko tulukirani mmakomo awo maule mukatsazikane da president panja popeza akulu amene ali muno. Our diplomats, akulu athu nduna ndiwena amadziwa kale mmene chilongosoko chawo chimayendera. Tikuyamika kwambiri anyamata hubs mudzayandikira kuti muzidzatitulutsa pamene His Excellency adzakhala kutsazikana ndi akulu achipembedzo. Ndipemphe mwaulemu popanda phokoso azibusa nonse amene muli kumbuyo kwa 600 pitani kuja mmene kumadukira president mukangoyima cham'mbali muja ndikuwaweka president kuti dzilimbikitsikani kuti mmene Sorry.